gital ong·e atchigipa Ephesus Baptist Mondolini, ia mondolini ning·o donggipa bipekrang aroba dingtang dingtang memberrang sak 700-na bata ine da·sio aganatengachim, ia sakantinan angni nambegipa skani, ia Ephesus mondolini gitalgipa mondolini manderangna congratulation. Ian Saliram jolo Christmas 6-ni ning·o donggipa gitcham-batsranggipa Okapara mondolini atchenggipa gitalgipa mondoli ong·a. Bilsi 100 bataha Okapara mondoli, unoni atchenggipa mondoli ong·a. Da·al dipet gitalgipa mondoli ong·e Isolna dangdike on·na kam ka·na re·mikkangeon dal·bea daitoko ra·e kam ka·ani ong·gen. Da·alo mingsako angni gisiko chanchianiko anga share ka·na sika. Skango chinggita politician, a·songna jatna dangdike on·gipa, election-o susagipa politician-rang aro mondoliko dilgipa, Isolna dangdike on·gipa manderangni gisepo, uno dal·begipa gap-ko an·ching nikrongachim. Basakobade politician-rangkode untouchable dakeba ra·achim. Indiba da·alo nikna man·enga ia chasong gitalo in tandem religious leader-rang aro politician-rang apsan ku·monge coordinate ka·e kam ka·anirangko an·ching nikna man·enga. Da·alo sakantiande Reverend Pamo ong·na man·ja. An·chingni a·gilsako janggi tangengon dingtang dingtang purpose-na an·ching sakantikon Nokgipa Isol a·gilsakona watata. Jedake chinga politician-rang kamko ka·engon, a·songo donggipa sakantini palo representative ong·e kam ka·enga. Uandaken toromko dilenggipa Reverend-rang, Pamongrang, ABDK-ni Padot aroba jakgrikgrarang sakantian chingni sakantini palo kamko ka·enga ine anga bebe ra·a aro indaken angade chana. Iani gisepon da·alo an·ching A·chik a·songni gita bebe ra·anio pangchake ABDK-ko dingtang dingtang krimarangko mondolirangko dilenggiparang chinga sakantian, an·ching sakantian stakeholder-rang ong·a. Uni gimin gimikni palosan na·simang ba re·dilenga, leadership-ko ra·e kamko ka·enga ine anga chana. Ripengrang, uni gimin an·ching sakantian dingtang dingtang level-o an·chingna dongimin daittorangko an·ching ra·e kam ka·engon an·ching bon·kanggiparang ong·na. Da·alo, we are always confronted by temptation. An·ching pangnan salantion chotchanggija an·ching majuanirangchi an·ching confront ka·aniko an·ching man·giparang ong·a. Da·alo Ephesus mondoli, ia mondoli gitalni ning·o donggipa Isolna dangdike on·gipa Reverend ba Pamong ba deaconrang, deaconessrang, uamangraro an·ching pangchakaigija, ia mondoli ning·o donggipa noktang sakantian an·tangtangni nokdango donggipa dedrangko an·ching Isolo pangchake an·ching dal·atna sakantian kam ka·achi on·gilachi an·ching mondoliko silatna man·gen. Maina English-chi aganani gnang, charity begins at home. Da·alo nang·ni dedrangni ong·sie, an·chingara an·chingni dedrangni ong·sie janggi tangakon an·ching nikchange, sakgipinko an·ching tarina re·angchenga ong·ode, angni nang·ni katta weight donggipa katta ong·jawa. Aroba ian an·chingna daiba ong·gen. Uni gimin angni ge·sa anga, angade pangnan giljao aganna chance-ko man·gipaba ong·ja. Angni feeling-ko, angni gisiko chanchianiko share ka·asan ong·aia. An·ching noktang ge·antian an·tangtangni dedrangko chonaonin, atchi dal·baonin, an·chingara jakkandilachi, Isolni gimin ma·siate, Kristo Jisuko an·ching skotong dake done, bi·sarangko dal·ata ong·ode, mamung saloba problem ong·jawa ine anga nikna man·a. Iako aganengon, anga angni experience, jean testimony gitaba ong·gen, anga an·tangni experience-ko na·simangna agane angni agananiko matchotna sikenga. An·chingara a·gilsako janggi tangengon salantian an·ching ja·gatota. Mikbokani, ka·onangani, sanalgrikani, duk ong·ani, iarang an·chingni janggi tanganio confront ka·e an·chingko ja·gatotata. Anga 2003 bilsio skanggipa changna MLA ong·na gita seokako man·a. Indake bilsi 5-ni ja·mano 2008 bilsiode anga susanio anga chu·sokgipa ong·rikjajok. Ama cha·rikjok election-o. Aro uandaken chingmingde jeba jaba manderang rurumronga, chagronga, je dakgipa mandekoba. Angni jakpako pangnan nironga. Nimina ripengskarangba, gipin jatrangba donga ripengskarangoni, ing jakpade bilonge namade. Indiba iano kongdapa, ia suni kam ka·onga ia, ine aganonga. Dake agananiko anga bang·a bilsirangna knabajok. Dake 2008-o na·ade ina ro·ong gana nanggen. Ong·jaode ia suni nangkode bilongen nang·na noksanko ra·bagen, ine aganonga. Mandehajokon angaba, ianon ja·gatotaniko man·jok. Bilongen renowned astrologer-ko anga consult ka·jok. 2008 bilsini bon·angachiba. Aro uno apsan daken ua astrologer-ba angna aganjok. Na·ade government-o nangchakgipa kamrangko, dal·bea kamrangko ka·ani gnang mikkangchi. Aroba nang·ode industry-rangba donggen, ine dal·a dal·ako aganjok. Mikbokatani kattarangko aganjok. Indiba ia nang·ni ino suni kam ka·enga, na·ade ro·ong gana nanggen. Acha, jekoba aganaibo. Anga ra·aigen nimina ro·ong prescribe ka·giparangko angade brejok. Dam raka bilongen. Lak 2-na bate koros ka·jok. Ro·ong bri on·a. Na Christian ma ine sing·oe. Angade jaksiode gana kracha·de bang·ede nimina aganora. Na Christian ma? Uara oe ine aganjok. Dakode cross dake tarigen, ini jatchi ro·ongko on·ajok. Na gitoko chain tarimina gana man·gen. Locket-ko, cross-ni locket-ko. Ia. Ong·aigen. Ukoba ganjok. Ikode Bistibar salo awimina ganbo. Ikode Sonibar salo awimina ganbo nimina agana gimikkon angaba dakjok ganjok. Da·ode ino rikim chakchak jaksi lekka sioba krachong ong·ade. Ayo, iaba nagarangko bibiragipako ine chanchigen, ko nangkode ine chanchi man·enga. Basakoba Isol biarango, walo tusiao pringo chakate salgimikna Isol biarango, baso flight-o i·na skang Isol biarango, gisik ra·a. Isol bi·mitangrang disturb ong·a, ia ro·ong ganani gimin. Basakoba aeroplane-o songrimitingo mid air meba turbulence-rango, basakobade kengen, da·si mangmangna Isol bi·achim anga. Indiba Isol bi·ani ja·manba anga kenuara Isolon ka·donggija gita ong·enga, angni guilty feel ka·a. Ini ja·man jaksi chekune toa, ikoba ade nikonga. Inde imina Isolna batiba ade ro·ongkonon gamchatbate ra·a gita chanonga, ong·e ga·akenga. Name guilty feel ka·a, tusinarang man·ja. O mingsako aganna gualba. Astrologer-ara, na mai kamko ka·engani. Gimikko golpo matchote last-o na mai kamko ka·engani agana. Angade politician, minister-ba ong·achim ija ama. Indiba da bilsi a·bachengachimba election ong·gipao, angade ama cha·rikjok. Ine agano, ehe. Na angona ibana nangachim, nena. Mikkang election basiko ong·gen, uni jadok skang na angona ibabo, anga nang·na tabis ge·sa tariatgen, na chetelaigen election-o. Tarun Gogoiba Assamni Chief Minister-ba angona re·baa, binaba dike tariata ine agana. Iko anga aganna gualchanga, iko aganpilatenga. Da·ode, da·sio agangipana sokangpilna. Pangnan tusinarang man·ja, guilty feel ka·a. Isolde bi·enga. Indiba ia a·gilsakni man·gnirangna, ia ro·ongrangko ganoara, Isolna bate ikon dal·e ra·bata gita ga·akongade an guilty feel ka·emna angade stress-rang ong·pijok. Ini ja·man na, ia ong·janoha anga iko ganeba anga kusi ong·na man·jaode, mai lap nimna gimikko oke galtokjok angade. Ini ja·man jensal election soktaiaha, 2013-o, vote-ba bang·pete man·jok angade. Difference-aran 6000 bate difference ong·achi anga election-oba chejok. Da·ode ripengrang, anga astrologer-ni agana gita iko gane dongkugenchim ong·ode. Aroba election-na jadok skang iangemna bichiko tabisi ra·bagenchim ong·ode. Ini ja·man anga indita vote bang·e man·achi anga election-o chegenchim ong·ode, ia tabisni a·selan angade election-ode chejokna gnokchim, bang·a ong·ja. Indiba angko Isol rescue ka·aha. Dakgipa majoanirangoni angko naljokatna Isol dakchakaha. Uni gimin ripengrang, ian angni dal·begipa life-o testimony ong·a. Evil spirit pangnan an·chingko majona joton ka·e jotking dake dongronga. Isol an·chingna ka·saani gimin pangnan an·chingko right decision-ko ra·na cholko on·ronga. Aroba dakgipa namgijagipa evil mind, evil thoughts-rangoniko an·chingko insulate ka·na gita Isol an·chingna pangnan dakchakgipa ong·ronga. Indaken ripengrang, an·chingni janggi tanganio Isolni nangnikani gita an·ching janggi tangna nanggiparang ong·a. An·ching pangnan kema ka·giparang ong·na nanga. Kema ka·na man·aniara an·chingni janggi tanganio dal·batgipa gun ong·a. Angni ma·a pagipa skiachim chonmitingoni, right-ni gimin pangnan fight ka·bo, indiba revenge ra·nabe maming saloba. Angade revenge ra·rongja. Uni gimin ripengrang, an·chingni Isolna an·ching sakantian dingtang dingtang gadango donge, an·tangtangni changa sapani gita, an·tangtangni level-o donge an·ching kam ka·engon, an·ching ka·sarikachi, an·ching ka·a nanganiko pangnan ki·sangchi done, aroba mandede sakantian gualaniko dakaoe, darangba perfect ong·ja, sakgipinko jaksiwetna skang, an·ching an·tangni baitana an·chingara kakket ong·a, an·tangko nipiltaichenge, sakgipinkoba kema ka·na, an·ching kangkare ka·giparang ong·e an·ching re·mikkangna, aro dake kam ka·achi an·ching chu·sokna man·chongmotgen ine anga bebe ra·a. Indake changsatai ia gitalgipa Ephesus Baptist Mondolini dilgiparang aroba iani ning·o donggipa sakanti member-rangna angni namgipa skani dal·dipet na·simang Isolni nama kattako gipatna gita na·simang kam ka·na re·mikkangenga. Indake ong·engon an·ching chel·achi mission field-rangko done kam ka·a, indiba basakobade an·ching mondoli tangni obostako an·ching basakobade nikchanga. Uni gimin an·ching sakantian ia kamko ka·engon gimaenggipa janggirangko jokatna na·simang kam ka·engon Nokgipani dilani ong·china, Nokgipani patiani ong·china. All the best, sakantikon mitela.